elalini sizoxelela abantu babakhumbuza into yokuba inyaniso isekho kunanamhla senenceba uthixo wethu sisuka kuthiwa ngaphandle kwelalini ubaluleke kwelalini sizoxelela abantu uba inqeba isekho atsho abazalwana nabama bantu abebekhohlokwana apha emnqebeni isithi ilizwi likaThixo ilapha kwaTimothy Thixo sokuqala umqolo lesumi nesithathu lesukuya kuThixo kwangenzeka ingxaki lesitsho abantu abebelapha pha esithi lesuku Thixo into engenasizathu egama lithi wesuka konobangela ngoba yena kodwa wesuka bazigqatsa hayi madoda wayenza hayi madoda phambi bazalwana wam esukuye sithi aba bazalwana zakuqale yona lesitsho aba bazalwana esithi kwaqala yona ngoba namhlanje mini elelapha uAdam ithi incwadi ithi wayenqumile uyabavuthixo esisibhukubhuku uAdam elelapha yamnqumisa inceba uyabavuthixo yanquma madoda ezawubhuqa ngamadolo aphefumlele isibhukubhuku sakhe uThixo wanquma ithi incwadi wadoba amphefumlele inceba lesitsho abazalwane lesithi loo nceba kusazawugqibela yona basaba bazalwane lesithi kuqaqambelane loliziswekuseba uzolimotyanalo kodwa nto masiyazi into leyoba kusazawugqibela incebabazalwana bam lebesitsho abazalwana ndangamini bebelaphelalini lesithi lane yathi kungalamhla bebona uDavide salaza kwinxiba labaJonathani endisalaza apha kwanxiba engaphanti mntu ndamva enombuzo obuzayo bekungasekho nebhundela apha kuleli ndlu ndiyenzela inceba oh bantsundu